Bazı akşamlar vardır, planlanmaz. Kendiliğinden olur, ateş yanar, ev yavaşlar. Sobanın üstünde çay demlenirken kestaneler sessizce pişer. Dışarısı soğuktur ama içeride acele yoktur. Isı sadece ortamı değil, zamanı da yumuşatır. Konuşmadan anlaşılan, anlatmadan hissedilen bir sıcaklık vardır. Çünkü bu yalnızca bir soba değildir. Bu akşamın anlam kazandığı yerdir. Göz alıcı şömine sobalar, renk çeşitleriyle Egebeta Urla Bazar'da.